Reka tuvuge ku mutekano. Umutekano ni iki kuri wewe? Umutekano ni iki kuri jewe? Umutekano wawe, mbega umutekano wawe woba ari uwanje? Mbega umutekano udufitiye akamaro gaki ku munyagihugu uwo ari we wese? Ndabahaye ikaze rero mwese kuri Tuyagire Vanessa. Kanizere ko mwese aho muri mutekaniwe, mufise amahoro, muri mu mutekano. Rero nk'uko nashaka tuyage umutekano. Umuntu wese ahari yifuza umutekano, umwana yifuza umutekano, uwukuze yifuza umutekano, abasaza bifuza umutekano, igihugu cifuza umutekano, ndetse n'isi yose iba ivyo ikora vyose kenshi bava ngo bifuza umutekano. Mu gihugu c'Uburundi rero, nk'uko mumaze imisi mubikurikirana, umutekano waho urabangamiwe. Umutekano waho urabangamiwe, ariko uburyo ubangamiwemwo n'uburyo bariko inzego canke inzira bariko barabicishamo kugira ngo barabe ko uwo mutekano bowugarura, ni inzira zizohava zinatuma umutekano bo bifuza usa n'uwugarutse, ariko bariko bavyura intambara canke urwanko hagati y'abategetsi hagati y'abategetsi canke hagati y'abakozi ba leta na leta. Hagati y'abakozi ba leta na leta. Rero nk'uko mubizi, mu Burundi ubu barahagaritse yuko mu gisagara ca Bujumbura, igisagara ca Bujumbura kwanza ngo ni umugwa mukuru w'ubutunzi. Ubwo rero mugabo nubwo ari umugwa mukuru w'ubutunzi, abarondera ubutunzi mu nzira ziciye mu gutwaza ingendwa z'amapine atatu canke abiri ngo zirabujijwe, bisigura amapikipiki, amabasikeli n'utubajaji ngo barabibujije. Mu nzira rero babibujijemwo, bo babibujije mu nzira idasobanutse. Bumvishije abantu yuko igituma ivyo bintu bihagaritswe ngo nuko ngo hari ama accident menshi ateye ubwoba y'uruja n'uruza. Mu ncamake ngo abatwara ivyo vyuma bitatu ntibihazari cane, ariko nitegereje sinumva nk'akabajaji, murazi yuko sinibaza yuko gashobora kwiruka nk'ipikipiki canke ikinga. Sinumva ukuntu akabajaji nako gaca kaja mu bintu ngo bitwara nabi, ariko mu ncamake ntabwo ari ivyo, ni politike nyene. Ubu basigaye bakina politike. Politike y'Uburundi itera ihinduka, itera ikura gakeya, mugabo kandi burya umupira ntushobora gukinwa n'umuntu w'amanyama, igakinanwa amanyama. Rero barababujije ku imvo n'imvano nziza y'ukuri yatumye babuza abo bantu bashidukiye basubiye gutangura. Muri abo batwaza ivyo vyuma harimwo abantu bariko bakorana n'abajejwe kudurumbanya umutekano burundu, nka kumwe kwa 2015. Bashidukiye batanguye, kwanza si batanguye, babandanya kuza baratwaza ivyo vyuma, ariko mu nzira yo guperereza, bariko barakora iperereza bamenye aho abo barondera baba, kumenya ama adresse yabariya bakozi ba leta na cane cane abakozi ba leta bo muri CNDD-FDD, kumenya ama adresse yabo, gukurikirana imiryango yabo bakayimenya, abo babana. Basanga ubwo uyo uperereje iriko ikorwa cane n'abo bantu batwarwa ivyo vyuma, batwara ivyo vyuma. Rero abantu batwara amakinga, ubwo bubajaji n'izo moto, mu ncamake abahutu ni benshi, ariko haca habamwo abahutu benshi b'abasenere, hagaca habamwo n'abandi bahutu bo mu yindi migambwe batarose akazi muri leta, kuko murazi yuko leta y'u Burundi hariho ukuntu yari yarabigize nabi, kandi n'ubu biracabandanya ntibirahera, aho utari mu mugambwe, naho ubuze ubwenge gute, utari mu mugambwe wa CNDD-FDD udashobora kuronka akazi. Rero abo bantu baca baronderamwo uburyo bwo kwisumamwo kugira ngo baronke ukuntu babaho, niko kuko guca baba abunguruza abantu. Ariko nubwo ivyo babikorera, hari abari baramanutse i Bujumbura benshi bava mu ntara za ruguru bakamanuka gukorera i Bujumbura. Noneho bamwe bagwanya leta mu mpisho baba bahaboneye n'akaryo ko kurondera bamwe muri abo bo muri iyo migambwe itandukanye batwara ivyo vyuma, kubafasha guperereza neza ngo bamenye neza aho abo bantu, abakozi ba leta bo muri CNDD-FDD mu gisagara ca Bujumbura benshi baba. Iyo niyo kazi rero bari bibereyemwo, mu gihe aba CNDD bo baba bari mu muhamirizo w'irya nino y'imisi mikuru, ariko haba hari abandi muri bo batwara babunguruza, ati ntwara ushikana aha, kumbe ntumenye yuko uwubwiye ati ntwara ushikana aha, kumbe agenda atwaye na adresse yahuba. Bashidukiye rero barinjiriwe cane, baca bihuta gufata ingingo. Ingingo rero mu kuyifata, ku vy'ukuri umutekano w'igihugu muri rusange niwo mutekano wa buri muntu. Igihugu cose cabuze amahoro, umuntu uwo ari we wese ahari ari Umurundi acabura amahoro. Iyo carose amahoro naho uba wumva umenga ufise ibibazo, uba ufise amahoro guko uririra indani mu gihugu, ukababarira indani, mugabo haba hari abandi bakuri hafi batekaniwe. Rero aho kugira ati bavugishe ukuri, bavuga ati aha rero twarasubiye kwinjirirwa, bakinye politike yo gufata ibintu yo gufata ibi, urumva, gukoresha inzira zo kubesha ngo ni amagisida. Ariko nk'uko mubizi, amagisida yama aba mu bihugu vyose kw'isi. Amagisida yama ariko araba mu bihugu vyose kw'isi, yaterwa n'ivyo bintu. Mu kuyagwanya rero, ntukuraho ivyo bintu vyose burundu wibaza biyatera, ahubwo ushiraho inzego zikora. Kandi mu Burundi mumenye amagisida menshi abapolisi baba bayashigikiye, kuko kila muntu wese atwara akayakuma ku munsi yatanga nk'igihumbi, 1500, 2000 aho abapolisi. Urumva muri ico gihe ntihahomvye bo bonyene, n'abariya abapolisi benshi barahomvye, kandi nabo murazi ko umushahara wabo ari muto cane. Nabo nyene mu ncamake mu bantu bafise ubuzima buciriritse nabo barimwo, kandi bahembukira cane kuri abo batwara ivyo vyuma. Rero ico nico catumye bihutira gufata abo bantu, babakura mu mabarabara, bababuza kurondera, aho kuvuga ati dukaze umutekano, dutangure natwe tumene amahera muri abo batwara ivyo vyuma, dutangure guperereza tumenye abukuru babikora, tubafate tubakuremwo. Oyaye, basanze babikoze uko bizo nuko bazoca basanga abafashwe bose ari abo batari mu mugambwe umwe, bice bigaragara, bace batangura kwitwaza ngo baduhohotera ko tutari mu mugambwe. Ubwo rero bica bihitana bose, yaba uwahora agenda kubikora gusa ari ugusumira abana bisanzwe, yaba uwariko arabikora yatumwe guperereza, yaba uwabikora kubera yimwe akazi nyene akabona ko niko komutunga, bose urumva yuko ubu baciye bagwa mu mporero. Ubu bose bategetswe yuko ari ukuva mu gisagara, bose ngo baduge gukorera ruguru. Ariko iyo si inyishu, iyo si inyishu, iyo si inyishu. Iyi politike nibabandanye kuyikina neza babikize, kuko naho ruguru murungitse ntigisigura yuko ata abantu bariyo yokorera ikibi. Naho ruguru murungitse si ukuvuga ko ata gisida yokorerayo ngo abantu bapfe, ahubwo ni ukuhagurukira rimwe namwe mukirinda ibizana intambara. Guko gufata abantu ukababwira ngo bose nibaduge, muri abo bashobora kuba nk'abari bafise famille i Bujumbura, bibasaba yuko batekera bose famille nzima ikaduga, canke umugabo nyene agaca aza gukora ruguru, kandi ya mahera yahora yinjiza i Bujumbura mu zindi ntara ntazo yaronka ngana naho. Kandi no muri izo ntara benshi bazoca bihutira muri izo ntara za Ngozi na Gitega, hari ibisagara bikaze, naho nyene uzosanga ayo magisida ahari. Ariko kandi mwibuke neza yuko umutekano w'igihugu ntabwo 100% urindwa n'abapolisi n'abasirikare, kandi ntabwo 100% urindwa n'amategeko leta iba abakozi ba leta baba batanze, ahubwo umutekano w'igihugu w'ukuri urindwa n'abanyagihugu benyewe, abanyagihugu benyewe. Iyo rero abakozi ba leta bariko bavuruga abanyagihugu bazanamwo ibintu bibi, biranatuma n'uwo mutekano w'igihugu ushobora kudurumbana. Rero nk'uko mubizi, no muri CNDD-FDD ibintu si ntivyera derere. Harimwo abagabo bacinyiza abandi. CNDD ubwayo, CNDD-FDD, harimwo abagabo bacinyiza abandi, bagafata abandi bagabo nk'ubucafu, bagafata, urumva mvuze abagore bose nobacisha no mu kanwa. Murabizi neza yuko atajambo muri ico gihe baba bafise. Nimba umugabo mugenzi wawe atajambo yokubwira umugore, nawe ntaco aba afise. Murazi yuko ivyo bihari. Ivyo navyo nyene biranatuma urashobora kwironderera umwasi wewe nyene ubwawe, akaba ari wowe uriko uramwirondera bivanye n'ukuntu uriko urabikora. Ariko mu yindi migambwe hoho murabizi neza yuko nyene misi yose wamara umuriro hagati y'imigambwe. Murabizi neza yuko misi yose wamara umuriro. Rero amatora aregereje, amatora yegereje, nibaza baba bararose information ibabwira ati nimba amatora ari hafi hashobora gutangura kuba akajagari, reka dutangure gutunganya ibintu hakiri kare, abantu bagenda uko. Ariko nk'uko biri, batabandanije gufata ingingo zorohereza Abarundi bose, ukareka kuvuga ngo umuntu kanaka naho nyene wo mu mugambwe wanje niwe wenyene nshira imbere, niwe wenyene mfasha. Ahubwo abanyagihugu, abo bakozi ba leta bagafasha abanyagihugu bose, bizohindukira usange n'abanyagihugu batanguye gucika intege, ndetse n'ababandi bahora babafasha gucunga umutekano, na cane cane nk'abo bita imbonerakure, usange nabo baracitse intege cane, barabivuyemwo. Ni ibintu bimaze no kugaragara yuko ubu abantuzeye imbonerakure zamaze gucika intege. Abenshi ubukene burabugarije, ingo zabo, abana ugasanga basa nabi, abagore babo basa nabi, n'amahera amahera ntibaronka n'agasabuni ko kumesa, mugabo ugasanga ko baratumwa ivyo bikorwa biruhisha cane ataco babaha. Ariko kandi ivyo bakabikora banezerewe, kuko bazi ati: "Hako mba ndiko ndiruka n'umugore, reka basi mbure nkurikirana uwo mutekano, umwana wanje n'umugore base nabi, mugabo basa nabi turara mu gihugu, bidasa no kusa nabi urara mw'ishamba." Ariko ugasanga kandi n'akagaye bagaya imbonerakure. Mu bisanzwe abayobozi bo muri CNDD-FDD, abarongoye iyo migambwe mu ntara, mu maprovinsi, mu makomine, hose hose, mu nzego, mu bice bice, kuko haba mu rwaruka canke mu bakuze n'ibiki, barakwiye kugarukana imvugo y'ikinyabupfura, imvugo y'indero. Bama bavuze ngo Abarundi ngo abantu batagira indero, ariko ubikurikiranye nta ndero iri mu Barundi. Kuva umukoroni yinjira, indero yaciye igenda burundu. Kuko uvyitegereje, uravye nabo baba bari imbere y'abandi, ukuntu bavuga batyoza abanyagihugu, baba bavugana amanyama menshi n'akagaye. Muzogende kuri Mashariki TV murabe birya biganiro, barya abapolisi bariko barishura abatwaza amabasikeri babishura. Uribaza uyu ni jambo yamanutse yambara ipete rya gipolisi, ni Imana? Uyu muntu ni ninde yibaza ko aninde imbere y'abanyagihugu? N'akagaye kenshi n'ubwishime bwinshi, ugasanga bavugana abanyagihugu babishura nabi. Kumbure bashobora kwishura uwuriko arababaza ibibazo ari umuntu nyene indani bazi banka ku bwenge, mugabo ico batazi nuko iryo ja ukuri kurishura vyafekita abari bo bose bariko barakumviriza, harimwo abo na cane cane batakaje rero ubuzi. Nico rero kubona ibibazo vy'igihugu ugafata ingingo zihuse utabisiguriye abanyagihugu, ba abanyagihugu nabo batazi gusesengura politike bakabifata nk'uko wabanse, kuko nk'ubu benshi bidoga yuko izo ngingo ari ingingo zo kubatoteza. Hariho n'abari basanzwe baraguze ayo mapikipiki, atari no kuvuga ngo bunguruza abantu, ahubwo arayo yabatwara ku kazi gusa. Abo bose barabujijwe. Urumva benshi nk'abadatahura politike baca babibona ni ugutotezwa, ariko kandi atari ugutotezwa, birimwo inyungu ku gihugu cose. Ariko kandi ugasanga hariho benshi biciye bihombesha, aho kuvuga ati: "Ibi tubikoze mu nzira y'umutekano", ukabicisha hirya, ukashaka kuzana imvo zitumvikana ngo ama accident, kandi tuzi yuko ama accident ikiyatera ni abakozi ba leta bayateza, kuko ama accident igituma ari abakozi ba leta, na cane cane abajejwe amabarabara n'uruja n'uruza, nibo batora ibiturire, nibo bareka ibimodoka vyapfuye bikaja mu mabarabara, nibo nabo batwaza ivyo vyuma bakoze amakosa, nibo batabahana, ahubwo bakabaha igiturire bakagitora. Ibintu vyose ugasanga nibo babiteye. Hama abanyagihugu babimenyera bakabikora ku mugaragaro, ugasanga barihinduye ngo ibi n'amakosa kandi aribo babiteye. Noneho rero ugaca usanga bamaze kumva ati aba bagabo bagarutse, bariko barabakurikirana aho muba, ugaca usanga bagize ubwoba, bafashe ingingo gihutihuti. Nta muntu n'umwe yoharira yuko Uburundi butari mu kaga, abansi b'Uburundi bataba bariko baraburaba ikijisho uko bukeye uko bwije. Ariko kandi nta muntu n'umwe yoharira yuko n'abo ba CNDD FDD bakora muri leta nabo hari vyinshi bakora nabi cane, bikanabatuma noneho aho kugira ngo batere babandanya kuba favo, batere babandanya kuba abakunzwe, noneho abantu bakagenda biyonjorora gahoro gahoro, kugeza aho nuko urwaruka rwinshi busigaye bwidoga, ruvuga yuko kuba ruri muri CNDD-FDD ari ukuboherwayo, n'ahandi ho iyaba bemererwa gusohoka bosohotse. Bakavuga ati: "Urumva iyo usohotse baca batangura kugutoteza, kugira twirinde agatotezo tugeza kugumamwo." Mugabo urumva nubwo baba barimwo, ntabwo baba barimwo ngo babafashe iki, babafashe rwa rugendo rwo kubandanya ivyo biyemeje vy'umugambwe wabo. Rero murumva yuko ivyo si ibintu vyoroshe, ntabwo ari ibintu vyiza. Kandi ku mpande zose umutekano ni ngombwa, ariko kandi gufata Abarundi ukabafata nk'itobasoka, ukabereka ko ataco bamaze, navyo ni bibi, kuko intambara zose tugwana zama zigwanwa n'Abarundi, ntizigwanwa n'abapolisi gusa canke abagenerale gusa, zigwanwa n'Abarundi uhereye ku mwana gushika ku musaza. Twese tuba turiko turazigwana spiritually, mu bikorwa, n'abaparticipa bakagenda bakemera bagapfa. Ugasanga biruko ari naco gituma gufata Umurundi ukamwereka yuko umenga ni ubucafu, ni ikintu kibi, ni ikintu kigayitse. Ntabwo ari ibintu vyiza ku vy'ukuri. Abayobozi bame bibuka yuko abantu udafise abantu nta nuko wokwitwa umuyobozi, kuko ataco uba urico. Mugire rero ibihe vyiza mwese, nakagaruka, bye.